Zeréck bei Super Mario 64. Haut loosse mer dem Kevin méi d'Stëmm. Du erziels eis haut e bësse wat s de do gedriwwen hues am Keller. Hat jo bei der leschte Kéier de Bowser geklatscht, dat ass jo relativ gutt gaang. An jo. Maja, spille mer eist Kellerkand hei, esou richtig nerdeg Tricks maache mer hei. Zum Beispill hei kann ee schonn direkt gesinn, normalerweis ass dat dozou geduecht, dat een ëmmer erof soll, wëll do hunn se jo nach dat esou esou Glas do, fir dat een net soll eropgoen. Mee bon, mat engem Wäitsprung geet dat awer. Voilà, an dann d'Zil vun deem heiten ass et lo fir zwee sou Dénger anzestampfen. Hei am Waasser do gëtt et och nach sou 4 Sailen un de Borden a wann een ëmmer an déi Géigend vun den 4 geet, dann ass do och sou en verstoppt Liewen. Ech mengen dat weisen ech kuerz oder ech probéieren dat mannst. Mussen déi 4 Sailen un, ulafen oder wéi? Also do sinn nëmmen op der enger Säit sinn déi zwou Sailen do, mee op der anerer Säit muss een och eng Kéier an den Eck goen oder sou an dann spawnt do en Liewen. Dat huet mengen ech hei net wierklech funktionéiert. Jo, ech hat och eng Kéier probéiert sou wéi baussen iergendwéi sou ze sprangen, mee geet einfach duer an déi 4 Ecken ze lafen. Jo, op jidde Fall do hu mer jo elo déi Stampfattacken gemeet, dat steet och beim Schëld. Wann een dat mécht, dann geschitt eppes, ganzt Waasser hei raus. Do ass elo kann Bowser déi Buerg hei stiermen, d'Schlass stiermen. Kee Waasser méi. Voilà, an hei och zwou Mënzen ënnert der Bréck, wann een déi sammelt, kënnt se liewen. An do komme mer schonn bei d'blot Schalterpalast, zweet vun 3 Schalterpalasten an dësem Let's Play. Do ass mol fir d'éischt hei déi Schräge do, muss een direkt bei der éischter Kéier déi rout Mënze sammelen, dat wär scho bal schif gaangen. Bon, wat ech ëmmer gemeet hunn, wann et net geklappt huet, dann sinn ech einfach de ganze Wee sou eropgekrabbelt. Mee ech mengen, du Eric, du hues dat nach e bësse méi skilleg hikritt. Bah, ech géif mer, kann mer virstellen, dass d'Krabbele méi einfach geet, bësse méi Zäit brauchs de zwar, mee dat Eropgejumps, ech hunn ëmmer en Dräierjump probéiert an jo, wann s dann eemol falsch lands oder falsch drécks, dann rutschs de rëm ganz erof, ne? Jo, voilà, dat ass e bëssen Risk. Ech wosst awer net dass dat mam Krabbele sou gutt funktionéiert. Jo dach, ech ech weess soss och net wou een dat Krabbelen onbedingt soll benotzen an dem Spill, mee fir sou Plazen funktionéiert dat ganz gutt. Sou do si mer scho beim Schalter, sou séier ass et gaangen. An ech mengen dee brauche mer, jo voilà dach. Kéint ee bestëmmt iergendwéi do mat Wandsprong an sou weider och rëm den Text do skippen, mee bon. Mir skippen einfach déi blo Box. Ja, brauch man net. Brauch man net, ne. Ech weess net, do ënnen ass nach sou e Lach geplangt. Ech meng dat ass fir falls een nach keng 8 rout Mënzen hätt an mam onsichtbar Déngens ragaang an et ass ee gefaangen, da kann een sech awer nach duerch e Kill retten. Ja genau, dat ass falls deng Fäegkeet halt verschwënnt, da s de kee Skill hues, da kënns de dir vun dem Drot zréck. Ja, dann si mer och schonn erëm direkt mat engem erëm an de Level gaang fir méi séier hei am Schlass ze spawnen. Ab wéi vill Stär sinn d'Geeschter am Gaart? Äh. Ech mengen et war iergendwéi esou eppes mat 8 Stären ass jo de Bowser, mat 10 kann een déi rout Kap man an ech mengen deen Level hei mat 12 Stären. Ah sou, okay. Et ass iergendwéi esou eppes. Ech mengen dat dat ëmmer gespawnt war wann ech 12 Stäre gesammelt hunn. Misst een eng Kéier nokucken, keng Garantie drop. Sou, an der éischter Missioun musse mer dann e puer Geeschter, also kleng Geeschter, War gutt, se si jo schonn dout, mee bon, zum Verschwanne bréngen. Ja, du muss se halt duerch dat ganzt Haus do sichen, ne? Jo, wéi vill sinn et der? 5? Gesi mer elo gläich. Also dohanne waren der zwee. Theoretesch hätt een déi och kéinten hei mat der, oder? Gi mer net hei ran? Nee, do si keng. Mee et hätt een och kéinten do, wou mer elo waren, ragoen an dann eis nei Fäegkeet do benotzen, fir duerch d'Mauer. Dann hätt mer net missen ronderëm d'Schlass goen oder d'Buerg. Sou, hei kënnt eppes bëssen Onerwaartenes. Ja, genau. Wëll een net. De Geeschter-Troll. Sou wéi Käften, du kriss mech haut net. Jo. Ass de Pech, mäi Jong. Ass och mat der Kamera sou ganz blöd, well et muss ee schonn ganz erozoomen, sou huet een. Nee, mee dee kennt och do net méi duerch den Drot, ne? Also. Jo, et wëll einfach guer net méi. Ech weess net, ob dat scho mol geschitt ass. Do sinn ech eng Kéier. Voilà. Et hätt een e vläit kinnt schloen, mee dann hätt mer vläit Mënze kritt, mee bon. Mee sou, voilà, sou geet dat scho vill méi einfach. Einfach rëm duerch d'Dier. Dann ass alles rëm bei Null. Ech meng, dat ass dee leschten. Jo, dat sinn der 5. Genau. An elo hu mer se alleguer äh, genervt. Äh, mir ware Bullies, esou e bëssen. An elo kënnt de grousse Brudder, mee deen huet och keng Chance. An wa mer deen dann frecken, da geet hei sou eng kleng Trap op, déi mer zwar, mengen ech, an deenen anere Missiounen net méi benotzen. Wie braucht schon déi Trap do? An da geet schon rëm zréck. Ech mengen, mir maachen am Part déi ganz Welt hei. All déi siwe Stären. Voilà. Fir den zweeten, do muss een äh, eng Kéier an de Keller goen, an de Keller vum Keller. Mee ah, voilà. An do sinn dann déi 5 Geeschter, déi mer lo an der éischter Missioun haten, déi, äh, déi sinn dann do um Karussell. Mee Se ginn och wéi an der éischter Missioun jeeweils 5 Mënzen, also maache se scho 25 Mënzen aus vun insgesamt 151 an deem Kurs. Mhm. An dowéinst äh, voilà, kombinéieren ech dat mat den 100 Mënzen, wéi ee gesäit. Souguer hannert dem Schlass ass vill verstoppt. Moment. Ja gutt, muss een net onbedéngt ronderëm d'Schlass goen, mee bon, dat sinn alles Geschenkmënzen, firwat net? Hei verstinn ech net sou ganz de Sënn, firwat se esou eppes do maachen, well op dem op dem Daach vun dem Gebai gëtt et näischt. An do ganz rop kënnt een och net. Ech hunn deemools ëmmer geduecht, et misst een iergendwéi mat der Këscht do ronderëm hantéieren, fir do rop ze kommen op de Balcon, mee bon. Mir gesi méi spéit nach wéi, also jo geschwënn nach, wéi een et eigentlech sollt maachen. Ech mengen dat hunn ech ni erausfonnt, hunn ech missen Internet benotzen. Wéi ass et mat dir Eric, oder? Nee, do hat ech eigentlech ni Problemer, also déi Welt hunn ech ëmmer ganz schnell fäerdeg gehat. Bis op, bis op déi rout Mënz beim Piano. Ja. Dat, dat war wierklech. Ah. Déi sammele mer herno nach. Hat ech do en dicken Trauma vun deem Piano krut. Ech hunn ëmmer mäi Brudder dann d'Missioun spille gelooss. All Missioun, wou s de Piano muss begéinen, huet mäi Brudder gespillt. Wierklech e Kindheitstrauma duerch Videogames. Ja, total op. Ja, das, das, ja, ech weess net. Wann fréier esou, wann een 5, 6 Joer hat oder esou an dann déi ganz Spiller do gespillt huet, och all déi Endbossen esou, Spiller, dat, keng Ahnung. Ach, do hat ee richteg Herzrasen. Hautzedaags mécht een dat einfach esou, wëll et kennt een se an ass näischt Extras dobäi. Mee bon, déi, déi Saach do, dat s de esou mega opgereegt bass, wann s de géint déi Bosse kämpfs oder esou, dat mécht et dann eng Kéier d'Schwieregkeetsgrad vill méi héich. Sou, hei gesi mer dann, wéi een d'Trap kann iwwersprangen. Eng schéin Ofkierzung gemaach, jo. Ja. Ech, ech weess net, ech sinn zwar ni drop komm, datt een, lo gläich wann ech déi nächst 5 Mënzen hei gesammelt hunn, datt een hei, datt hei nach eppes wär. Ech weess net, ech sinn ni do op där Plaz gewiescht an sinn an d'Marios-Perspektiv, oder si sinn an d'Ego-Perspektiv gaang. Ech hat ëmmer sou ganz schéin den déi lescht zwee Stären sou hë jo wou sinn déi jo wahrscheinlech déi Bude uewen mee wat mir feelen zwee Stären ech hunn kennen awer dat ganzt Level schonn jo scheinbar net voilà hei gëtt et e bëssen eng Ofkierzung wupp a scho si mer am Keller gelant an do fanne mer dann och eis 5 Buen an eis lescht Mënzen. An e bësse Feier. Mat Holz. Dat dat dann net ofgefackelt ass, dat Ganzt. Geet de Mario och ab hei? Lakito net. Lakito Jo genau, dat wësse verschidde Leit vläicht net. D'Kameraperspektiv déi mer hunn, dat ass kënnt aus der Kamera vum Lakito. Also Mario huet de ganz Zäit de Lakito deen em noflitt. Deen hu mer jo och am Ufank begéint op der Bréck. Ja voilà. Also et ass eng Erklärung do, dass mer de Mario sou vu wäitem gesinn. Mhm. An gesäis och ënne riets de den äh, Ja genau der kleng Lakito-Symbol. Mat der Kamera. Nee, dat war zum Beispiel och eppes, wat ech hunn ni déi Texter gelies an réischt op der DS-Versioun hunn ech matkrut, hey, déi Kamera, dat ass dem Lakito seng. Okay. Mario Kart 64, do retten dech jo och aus dem Waasser. Jo, dat ass e ganz feine Kärel. Jo, awer nëmmen an deenen zwee Spiller do, ech mengen an deenen. Ah, am Rescht ass en net sou fein. Aha, déi ganz Super Mario World oder sou Geschichten. Voilà. Hei ass mengen ech dann déi Missioun mat der Bibliothéik. Do muss een och net onbedéngt duerch d'Bibliothéik goen. Da ma ja voilà. Hei ass den Sall mat dem Piano. Ja voilà. Mir man do bëssen sou. Schéin awer wéi s de deen de ganzen Zäit iwwerspréngs. Hm? Dat ass schéin wéi s de deen ëmmer iwwerspréngs. Jo. Sou iergendwéi, ech mengen ech maan sou bei Hechtsprung, voilà genau. An do komme mer iergendwou raus. Do hätt ee vläit ganz kuerz gesinn, datt do sou 3 Bicher rausstiechen, déi ee muss an der richteger Ah, déi sinn jo Reihenfolg. komplett iwwersprong ginn, ne? Ja. Do muss jo sou geheime Coder ginn. Jo, ma gutt. Jo. Ech meng dat, ech weess net, do gëtt et och sou eng, ass och bëssen, keng Ahnung, ech komme rëm mat Donkey Kong 64 hei, gesäit een heiansdo sou mega Parallelen tëschent deene Spiller, zum Beispill halt hei mat der Bibliothéik gëtt et an der leschter Welt Och sou eng Passage mam Donkey Kong wou sou wou en duerch eng Bibliothéik leeft an och Bicher vu lénks a riets. Ech sinn do ëmmer gestuerwen. Ja hei hei ass déi Plaz jo. Am Fong komesch hautzedaags wann een iwwerleet wëll verléiert een ee Liewen. Also mir hunn elo mol nëmmen ee verluer wou mer getraff hunn. An awer kann een kënnt een einfach sou a Panik an da leeft guer näischt méi. So, mir sammeln eis 8 rout Mënzen. 4 ënnen, 4 uewen. Ist och gutt opgedeelt. Ech nach ëmmer net sou ganz raus, wéi een do ropspréngt. Geet sou e bësse just duer, fir, fir de Wénkel ze fannen. Ass ëmmer erëm flott bei dir ze gesinn, wéi sou d'Trapen nëmmen als Deko bei dir sou eng Daseinsberechtigung hunn. Dat ass genial. Brauche mer net hautdesdaags. Nee, Mario ass jo gelenkeg, da muss man dat ausnotzen. Voilà, lo si mer op der anerer Säit. Dat ass och sou e bësse méi speziell. Do hunn ech och leschtens e Video gesinn, wou een sou bëssen d'Mechaniken vum Spill erkläert, wierklech sou de Gamecode am Detail an do zum Beispill déi Särg do, déi ech weess net, déi déi dann nëmme bei grued oder ongrued Frames rabbelen. Dat heescht wann een theoretesch ëmmer erëm dann Paus dréckt, dat een ëmmer op grueden oder ongruede Frame kënnt, dann wackelt en oder wackelt guer net. Dat ass ëmmer sou random Geschichten. Ech weess net firwat se dat sou programméiert hunn. Selwecht och äh, bei der drëtter Welt mengen ech do do sinn dann déi Aqua also virdrun virun dem Gemälde si jo nach déi Aquarien an do ass och an engem Aquarium hat man dat nee voilà nee wou och sou sou ähm, Loft sou erop kënnt. An déi spawnen dann och nëmme bei Awkward oder Ongrued Frames, dat heescht bei deenen engen spawnt dat duebelt an wann een deen anere Szenario huet, spawnt guer näischt. Firwat? Naja. So, voilà. Ech mengen deemools hunn ech ëmmer, war ech hei scho fäerdeg. 5 Stern gesammelt, wou sinn déi lescht zwee? Jo. Ech mengen dat ass och niergends erkläert an dem Spill, oder? Dat een hei muss eropsprangen. Hm, ech gleef kaum. Voilà, hei si mer elo bei engem vun den Stären. Voilà, séier erëm gekillt. Dat war schéine Fuusstritt, ja. Ja. Sou, elo hunn ech iwwerluecht, wéi mécht een dat am beschten? Wäitsprong dohinner. An dann sinn ech och fréier ëmmer sécherheetshalber vun hei dann bis bei de Stär gekrabbelt. Dat heiten ass awer, uff, ganz geféierlech. Voilà, an do ass de Stär. Sinn mer bei 40, een Drëttel vum Spill. Big Boo's Balcony, dat ass och sou eppes wat wat interessant ass bei komescherweis dat ass net an der englescher Versioun mee hei an der däitscher Versioun, do hu sech och d'Entwéckler sou bëssen Gedanke gemeet fir d'Weltnimm sou ze nennen dat een Alliteratiounen huet, also quasi all Course heescht dann sou AA oder BB oder WWW oder sou eppes. Am Engleschen huet dat funktionéiert, huet dat dann och am Däitsche funktionéiert? Ech mengen am Englesche war dat net sou, mee hei am Däitschen sécher schonn, dach. Déi englesch Versioun. Jo, mee ech, ech do hunn ech net opgepasst. Mee op jidde Fall an der däitscher ass et mol sécher sou. Ech hat awer d'Gefill, wéi wann an der englescher, wéi wann ech do Coursen gesinn hätt, wou et net sou wär. Dat muss een nach eng Kéier no. So, hei, dat ass schon déi lescht Missioun, do muss een dann eng Kéier dat selwecht maachen wéi bei der fënnefter, mee hei dann duerch déi Mauer. An do huet een ëmmer sou e gewëssen Zäitlimit. So, iwwerdimensionaalt Aen. Gréisst Aen vun der Videospillgeschicht, ech weess net. Mats mol bei Mario. An domadder wär déi Welt fäerdeg. Ech mengen elo kënnt als lescht nëmmen nach äh, dee vermaledeiten Hues. Ja, do huet sech de Mario schon äh, eng Kéier sou bang, jo, Facepalm mat der Mauer. Schéinen Hues, deen eis ëmmer sou trollt. Plus eisen 42. Stär. War gutt. Do géif elo gutt Trollmusek och nach schéin dobäi passen, wierklech. Ech mengen, et war hei, dat dauert elo e bëssen, bis de kriss, ne? Aha. Ja, et hëlt bëssen Zäit fort. Hier Trollmusik einfügen. Oh ja. Dat ass wierklech komesch hei. Mengt een dann, äh, hien mécht ëmmer déi selwecht Jo, déi, déi spréngt ëmmer déi selwecht Streck, ne? Mee iergendwéi awer net, well herno hunn ech da gekuckt, sou, ja okay, wann ech mech lo hei misst stellen, da misst ech, misst en jo voll a mech ralafen an dann ass en erëm e bëssen anescht gelaf. Hm. Hat ech mol d'Impressioun. Sief, ech kann dat schlecht aschätzen, wou en, wou en leeft. Do mécht sou e risege Bou. Oh ja. Bon, mir wäre fir haut dann och scho bal duerch. Fir déi, déi et net méi interesséiert, ob mer den Hues kréien oder net, déi kënnen dann elo schonn ofschalten. An all déi aner, jo, déi kréien nach eng Zugab. Jo, eng ganz flott Zugab hei. Jo, ech, ech fléien do och ab und zu an d'Biller ran, wann ech den Hues wëll fänken. Also den trollt do richteg Ah, ronderëm. so. Ja, ja. Nee, dat ass mir nach ni geschitt, mengen ech. An hei vir jo déi Mauer, déi instabil ass. Do si schon oft genuch ragesprongen. Oh, Schreck. An da kënnt jo um DS-Deel hues du jo nach méi Huesen. Oh jo, stëmmt, den DS-Deel, den hunn ech och eng Kéier 150 Stären duerchgespillt an innerhalb vu 4 Deeg, mengen ech, deemools. Ech hat mer dat ausgeléint vun engem. Ech mengen, déi war mega nerveg, well herno hat een 149 Stären an dunn huet een nach missen 8 Huesen fannen an déi sinn einfach ëmmer nëmmen random an Raim gespawnt. Genau, genau. Heescht, du hues mol missen eng hallef Stonn ronderëm lafen, bis dat s de mol ee fonnt hues. War Mojo. richteg nerveg. Do ass eise leschte Stär fir haut. Mir Voilà. soen natierlech erëm Merci fir dass der derbäi wot a bis demnächst.